Salute Jonathan. Centes in capitur. Capitur cent. Journale de Mina Hacker. 6 Novembre. It is at tard post midi, quande li professor eo eat vers ost, de u sovetque Jonathan es advenient. Noi ne eat rapidmen, benque li via es et scarp ea bas, nam noi posedet li pesant pelises, e ne poset lasar li possibilita eser sinles in li frigita e linive. Anclim mangiage noi devet prender con nos. Proque in li vicinage noi videt null domes, null signes de habitation. Post circa un milie io sat fatigat pro li marcia et sedat me por le posar. Poi noi videt in retro e regaldat uli clar linea del castello de Dracula sis at ciel, Nam noi sat tam bas sub li colline quali Carpathian montes ne sat visibil. Solmen li colline e li castelle sur li culmine. Noi videtit in su tot magnificentiae mil pedes in supra con un gran spazie interit et montes circumit. Li loc posidet alco savagi e anormal, li distant ululada de lupos audice, benque lontan li son inductet terror. Videnti li serciade de Dr. Van Helsing, io sevet que il volet trovar un strategic punctu in quel noi vel poser defendernos contra un attacca. Li rud via e at sempre abas, e li vente fatit visibil sub li planeant nive. Pus un poc li professor dat un signe, e ostentat me e unit me con lei. Il hat turvat un marvelogi loc, un sorte natural incavatura in le roca, con un intrada quam un porta inter du grand petres. Il prendet mi mano e lasat me intrar. Vide, il dit, si tu va ser in securita, e si li lupos veni, io pose luctar con las, un pos li altri. Il apportat li pelises, e fat un lete por me, e dat me anc mangiage. Ma io ne posset mangiar, mem li pensada, e set repulsiv, e io ne posset provare. Il aspectat tre trist, ma ne reporciat me. Extraente su binocules, il stat sur li petre, e commensat serchar li horizonte. Subit men il vocat. Vide! Madame Mina, vide! Vide! Io saltat sur li pedes, e stat apule sur li petre. Il dat me li binoculas, e monstrat me uvider. Li Linive nu cadat plue, plue plue, e un fort vente hat comensat suflar. Ma quelc veses jo poset vider in li lontanità. Ta vidat se li rivere, quem un nigri bandi. Directa van nos e netre lontan, in fact, tam proxim que id astonat me que noi ne hat videtit. Venit grube de cavalcant manas, hastante se. In lor medie eset un long vagon quer chancelat dextri e levul quem li caude de un can contra linive io posset determinar quae ilia sed paesanes o ciganes. Sur li vagon turvat se un grandisim cofre. Vidente it mi cordie saltat, nam io sentit quae li fine approximat se. Li vesperas et nu vicin, e io savet bon quae iei li sole, di cose, quae set in prisonatinit vel trovare un nov libertà, e vel posseder multisim formas por fugir e evitar omni persecuida. Tornante me vers li professor, io videt quae il ne esat ta, pos un instante io videt le il hat desinat le sacri circul circum me le circul complet il stat apud me denov nov diante admirim tu va a ser securi de il il prendat li binoculas e quande li nive quietatse de nov il usat les por vider li tot scene vide il dit Ili veni rapidmen, ili flagele li caveles, porque ili me curer tam rapidmen possibil. Il pausat un poc, poi continuat con un cavi voce. Ili curre vers il cade del sole, Noi ellos forzan trotard, di volencia de Deo ese fat. Poi venit linive de nov, ili tot paisage eset invisibil, ma de nov nive passat, e il vidat li planura con li binoculas. Poi venit un subit cri, il dit, Vide, vide, vi, du manes sur cavales, cui persequei rapidmen, veniente del sud, it deve ser quincie, John, prendi li binocul e regarda ante quelli nivat sella it. Io prendetit e regaldat. Vidum manes possetta ser doctor Seward et senior Morris. Io savet quae nec qui ex Ilia set Jonathan. Simultanem io savet Jonathan ne asset Lonten. Regaldante alteri loc, io videt ieli nord del venient grupe du alteri manes, cavalcant con col ruptent rapidita. Io videt quae un ex Ilia set Jonathan, e li alteri io supposit asset Lord Godaming. Anc ili persequetli equip con li vagon, Quando io informat li professor, il criat con quam un scolero, e pos har vidat il quande li nive, fatit impossibil, il placat li fusil Winchester contra li Petre, pret ausarit. Obnes ea al sam loc, il dit, quando li tempor veni, noi haver li tziganes i onni lateris. Io extraet mi revolver, nam durantque noi parlat, li ululada de lupos approximat se plue plue. Li nive cesat pur un moment, e noi regardat denov, Et aset strangi vider li nive cadent in tam pesant flocs tam proxima nos, et praeterit li sole quel briliat plu e plu durantque it cadet vers le culmines del montes. Circum regardeante, jo poset vider punctus in grupis de du et tri e plu, li lupos uniantes se por lor victimes. Ciascun instante semblat un epoca durantque noi attendet. Li vente venit ferozime nieveses, fanti li nive girar, In recent tempores noi sat tam acustomata levas e cadas del sole, quae mem con linive noi savet quelli sole vel sterax cader. It est desfacil facil creder quae minuquam un hor passat durant quae noi attendet in ti rocosi loc e ili approximatse a nos. Divente nu mem plus feroci. Noi nu poset clarmen vider chascun man in li grupas, li persequentos e li persequetos. Un strangita est set quae li persequetos ne semblat quidar pria ser persequet, ma duranque li sole cadet, ili curet con plu rapidita. Plui plu proxim ili venit. Li professore io celat nos detra li roca con armes pret. Ili ne volet que ili mei passar, ne qui ax ili hat videt nos. Subit venit du voces, quelles dit les, Halt! Unex li dua set ti de mi Jonathan, criat con alt passion. Li altri li fort ton de comanda de senor Moes. Venque ne conoscente li lingue, li ciganes conoscet li ton. Instinctive men ili haltat, e Lord Godaming e Jonathan curat vers un latere, e Dr. Seward e Sr. Morris vers li altri. Li ductor del Ciganes, un magnificent man qui sedat sur li cavallo quam un centauro, dito su grupe con un feroci voce que ili me proceder. Ili flagellat li cavallos, ma li quar manes levat li fusiles Winchester, e dite nov hart con un inmiscomprensibil comanda. Ili flagellat li cavallos qui curat avan, ma le quare manus levat le cabinus Winchester e dit hart de nov. ili hat circumdat les, li ciganes hartat, e li ductor comandatles les extraer lor armes, curtele o pistol, e ser pret por un attacca. Li ductor curet avan, fante un geste versli sole, nu proxima al culmines del colines, e poi versli le castelle, quel io ne comprendet. In responsa li quare manes de nor lateri, saltat in bas ex li cavales e curet vers vagon. Jag hade vet har sentit un terrible timor evidente Jonathan in tam grand danger. Ma jag sentit nul cause quam un savage Marian desire de far al quo. Evidente li movement li doctor del ciganes commandat su manus crear un anelle circum li vagon. In li medie de to io posset vider Jonathan a un latere e quincy al altri. Ita sat evident che il intentat finir li tace ante li cade del sole e nul cause posset stopar mem impedirles. Ili attentet nili armes de cigamis, nili ullada de lupos. Li ardent volentiae de Jonathan de cumpleer sutaces semblat surprisar li manes avanles, e ili instinctivmen abasatse e lasat le passar. Pos un instante il hat saltat sur li vagon, e con un incredibil forcie levat li gran buxe, e jetatit preter li rote e sur li terre. Sam temporalmen, senior Morris usat forcie por passar al latere del ciganes. Durant io regaldat Jonathan, eo videt anc senior Moers, qui desesperat men avansat, e videt lis scintillat culteles del Ciganes, durant il creat un via treles. Ili il attacat, e il defendat se con su grand cultele boi, e eo pensat quae anc il hat passat les sin vulneres. Ma quande il saltat apu Jonathan, qui hat già saltat in bas, eo videt il prendat su levul latere con le manu, con sangue spruzzante tra le fingres. Ma malgre to il ne demorat, Nam durant que Jonathan con desesperata energie provat aperter li buxe con su grand cultele cucri, il attacat li alteri later con li cultele boi. Li afforcies del du manes fat li covritura aperterse poc a poc. Li cloves eset extereat con un grand bruida, e li covritura eset jetat sur li suol. Nulli li ciganes videntes circumdat per li winchesters de Lord Goldaming e Dr. Seward hat capitulat e ne resistet. Li sole eset presc sur li culmines, e li ombres eset long sur li nive. Io videt li conto jacent in li buxe sur li terre, de quel un poc hat cadet sur le, quand li buxe hat cadet. Il eset pallidissim, just com un figura de cire, e li rubi oculas brilliat con li horribile expression de vengeancie quel io conoset trobon. Durant quae io regardat, li oculas videt li sole cader, e li expression de odia in les devenit un expression de triumph ma in tii instante venit lis scintillation del grand cultele de Jonathan. Io criat durantque io videt it Cesar Ligutur, durantque in lis sam moment li cultele boi de Signor Morris transpicat li cordie. It es et quam un miracul, ma ante nor oculas, e presc in un sol moment li tot corpor crumelat in polve et desaparit. It va injoiarme durant mi tot vive, quae mem in tii moment de final dissolution, Io vidat in li visage un expression de pace, quaeo ne vel har posset imaginare in tita visage. Li castelli de Dracula nus stat contra li rubit ciel, con ciascun petre de su mures obscur, contra li cadent sole. Li ciganes, credente que noi ha causat li desaparentia del man, tornat sin un sol parol e cavalcat con tot rapidità com si ili timet por lor vives. Tis sin cavales usat li vagon e criat al altres que ili ne me lasarles sol de lupos in lontanitas et quetles et las atnos sol Señor Morris qui had cadet sur li sol usat le cude por ceder e prendet sur latere li sangue spruzzat an cord rally fingres io curret versle nam nulli sacri circul ne impedit me ancli du doctores Jonathan a genuat se detrele e li vulnerat mangia set con li cap sur le pol de Jonathan con un sospira il prendet de bilmen mi mano con li su qual neas et sanguat Il devet har videt li tristes et cordi in su visage, nam io a me, e dit. Io as tam felici pro har auxiliat lia fere. Oh, Deo! Il dit subit men, usante su tot forcie por seder rect, e monstrante me con li manu. Id valet li pena morir por <laughs> vide! Vide! Il sole asset sur le culmine del monte, e li rubi radies cadet sur mi visage, balneante et in rosi luce. Con un sol movimento li manus a genuatse e un bas, e sinceri amen auditse quande ili sequet li, li manu de signor Morris. Li morient man parlat. No, Deo asse merciat que li ducta ne asset in van. Vide, li nive nu ne as minu maculat quam li fronte de ella. Li maledizion ha desaparit e eh, anora mari grive con un subrision e silentmen il morit un brav gentleman postscriptum ante satanus noi omnes passat tra li flames et it sembla quo it valet li pena suffrer tam mult proque posto noi ha esset tam felici a mina e me ita sunt joia in plu quelli die de nascentie de nor filio es li sam die quande quincy moris morit Su matri crede ios ave in secret, quae un parte del brav spiritu de normico amico ha intrat lei. Su nomines es prendet ex nor micri grupe de manes, ma noi nomina lei In Ili estive Juanu, noi fat un viage a transylvania, e vidat li loc quale set e resta plen de vivid e teribil memories. It eset presc'imposibil creder queli cosas quales noi hat vidat con nor oculas e audit con nor orelas eset li vivent veritae, nam omnitratie de to has et effaciat de stat quam sempre tot art surun savagi desolation unves hem noi parlat pri li ante an tempores pri noi poset discusser sint tristesse nam godalming est sirit est meditat et felici Eu extraet li paperes del cofre, de u ili ha set deste nore retorna. Ita set astonant, que, in limase de materiale, ex quel noi ha registrat li avvenimentes, presque null veritabil documentes existe, solmen un masse de machines scrit cosas, quel cadernes de mina e Seward e io, ili memorandum de Van Helsing. Noi appen pose voler quae on me creder nor historie usante tisci, mem si noi volet. Van Helsing discrit li cose tre bon durant quae il prendet nor filio sur su genu. Mm. Oh, noi vole null pruvas, e noi ne peti quae on credinos. Tizi puer va undie saver quam brave set su matre. Il ja conoce su dulcita e amant cuida. Plutard il va comprender qualmen quelc manas amat la tamurt que ili audatia tamurt por la. Jonathan Harker Fine